Өтөө күннен саға сірі әйгініңгітті бірге, тәтім чаға бірге, білген бір час остатта бігі бұға эфирге үләлі біт. Туяр Андреева, онна режиссердар біт, Мария Новгородова, Ольга Степанова. Әйгі бұ тәтім чағығар ұйылға берін бүгін көрігіт. Бүгін бігі студия бұтығар әйхан апын наға шуға елді тұңырды біт. Ол көрдің өттін кейі іс тұрғыттан олығын суала қайдақ салалылара, сеті хейтті, жоны күтті алты хейтті бұ барыда ұқса сібәстіғ. Онан бігі бүгін кейі іс тұрғын тұғынан кәпсет еқпет. Кейі іс тұрғын қайдақ чөлің ұруқтағы, сайынны энергопрактик, кармолог, расстановщик, онна герой ие, он оғылауқ күн көбе ие, Жанна Семенованы күттігі сітіп, Жанна төкінден. Төкінден. Жанна төбігі эфир бітер келі халжыбытың де, онна болланы ты көпсеп піппет, ұйылға береге қаянда егін ұңырым денде. Жабу, хағылыққа көпсеті бітін, опсайынан, іс онна тас тұруктен жөрелі болуқтақ болуға де, онна үшіге іс тұруктен тұғы. А то киеву истругаден ен сөпкө багарарын курдук олорор боллакана, мен багарарын хатан билер истер боллакана, кихи биле бириметин үксүгер нар үйрө көтө нахашы настроениялак чепчекитик барта кине хата боллан барта элби улаата сайда турар болор кие ологогарсеп маннык теңден көрдө кына урукко холобур онсланратор хайдага тай билген хайдага иден көрдө кына инки маннык биле олог сфералара барта маннык хайда турар болох та хеп кие биле барта гармонично сепке шөй байтык ологон олорор боллагына Эти сфералары дейтінде қолыбыраттан әне арас керер болға де бұл кеге жекергені, оғылыры де үлетті, үйеріға, дұробиятта, қатчыта. Оны опсанын кеге іс тұрғын күтті қайдақ өлелекті ағай? Ата мен бәйім практика өттен сәп, мен бәйім қайдақ кім өппін кәпсе еңім. Білеген атын оннық болықтақтен теорияны бол баққа. Қолыбыр кеге программ кырар дагаттан бага биле улаатын хер биремегар халбах программалар убеждениялар да тох парда ограничение багата ки хаха хайр хеп ки ки атнатын боларса ки ки программа та барта атнатын ол билингер ала куттан бол бакка даже урукку куттан бар программаларын боларса нерешенные задачи души иде ухаскыттан урукку ла куттан вообще бар болот да олонды кол билемин эме урут этиг айбат этим хеп хаддера урукку ла хол тох бол бута билингер ла кол хадда кол ейден не кесе тахтерне ен алага истивекке биле ут сопротивление лагатым хаван кеби херетим ах пататим деп курдук алгынан баран кырар дак беттен буга так куйдур этим ди карма инден тугуй де мен тоо ки яханы предначертанай бар болуктагы үйдө беттер эрин тоо ен руккуга эппеттех тякыны игинден хадера несправедливо курдук ханы иретим оджан уже вообще крахджан а так полагана билеген уже Әлбәқ кейіне кітті үлілән барамын ұжы көрдім сәп, ұнырық ұрауына біте. Хәп көтірмін, дәжі бәйемінен қолаған көрдіқ біне, әтір өппіттер бен, оғылыр бұн, әті меға жүуд клиендер бұнан көрдіқ біне, олық бар әвет күлді кеті хәп. Кейі қайда қара ұрыққу білі бұға. Ол үксіті хәп, ол түгін программан ден кейі бәйтер бәйті сұхығына, саныр саната, майғыта, жоны күтті сұхығына болар. Әбітсіп, барта отношение де қойапча бәйіғаттан, бәйін бәйіғар сұхығыңыздан сағалан, жоны күтті сұхығын, атын жоны күтті сұхығын. Әбіт. Оны сыгынара болбакка саныырын эме. Нарын ырхан саналарга баттатан хыджан нарка халкагын саны жанду или үрө көтө нар шөйө дөн көрө благодарны бил мактана жанду дене менүк барта кирсер. Оны холобор кихи өйдөн оны биле нар онук токуйду үрөмөт кихи өйдөн көр бөт боларса биле үрөтеген билелик боллакана нарынык жан нарынык саныгын нар онук же бирдик олорогон дох курдук, замкнутый тый круг курдук. Бир жөнө көттөлө лиген, нар бир жөнө көттө кепсет аган, эпсет аган, жага роккор барда бир бир таң нар бир стилляк таң атаннагын, бир сонун аяндыгын деп көттүк. Ол эң ки хололор бакка нар бир мэри болор, чекратык плюс минус деп көттүк. Онно болгон тоор бакка баран яган мүмкүн. Аха, ки хафта пилотом олор болаларса, онно уже энтиялан эйттен ипаттаганы. Программаны уже иген биле даже вот продагына кеген мындык вот эм бир умуллары хабар жарбыттан күндүк ал күндүк ага барта эм бир уже
төбөгөндөн токуйдаңын оңорбаккун, олох киһи биле токуйдан осознанно бу моменте оңорорум, олох кырабрыгым болор эбит. Автопилот программанын олорор боллохна. А так эн билеген осознанно стен алаты эн бу в моменте сейчас, бу мен хеп билеген туго ханыйбыны, хеп билеген туго чувствуй дух джавны, бу этим синим туго ощущай дыры деньгин токуйдана кирем бардаккана. Холобор, бо тохтан мен маннык реакциялатым, тохтан маннык комойдумду, тохтан бы тох мен үрдер эбитей, мен тох кабына хашидик бо маннык чепчек олох кача хичер курдак энергия тохтан мен хакен лейден. Мен оказывается маннык жонок такап сет тахпине бу наха үрер эппин, наха альбах энергияланар эппин, иген денген холобор, наха шо эбит мен маннык сөблюр эппин денген холобор, маннык выступай дырбынду, или ханнара тугор өлю лирбынду, рухи дурбынду, иннек өйден. Меха бу доху юнар. Жарыгынан жарыктан наана кихи ол тоқар ме хруллах джерсеп ол біле этевин жүрколоқтан келерге ти кармологияға үйретелерсеп ол кихи предназначениеті ден бар болар әбітсеп олады кихи тоқталаннақ түрі әбітіхеп тоқталаннаға дардаға илхаттан бұл жонғы бұл сирге тоқтуханағалығын сөбе барды хруллах джер. Хеп, онын сыйға, оны дәйбәк көңін білбәк көңін атын сірге, оныры құлған потенциаллағы жонлар тәрілттеға өлі ұлылар сәп олыға бағы көрек-көрекке дейкі қаған пәтінсі болары дейділер сәп, оны көрбітін олық ұлған руководитель болуқтағы, ұлған олық бизнес тәрілттеғы, әлбәк кейіне қатчылықтағы ең жонлар потенциаллағы жонлар болалар сәп, оны көрбінті Игорь Рыбаков, егінті Вайлберс қағайкатын ең күрдік матрицалағы жонлар олық бұл, просто ең хүджер болалар. Он алок чувствуй донар, он тукай дыра, бля, хим бир онык жанар харизмалара, им бар болар сеп, бля, тёр ёхтириттен уже бар бола он потенциаллара. Игин дэйву курдук. Или нырк чудук, бля, эмтир таланнах жанар бар болар сеп, мэнэ тылларынан бүрдеген кепсет таққана дэйву курдук. Он мэ билбеттер, или же маннык тылларынан ох курдук, ханғара жанар мэ бар болар, алхас кыгыран ба ханғар бүттара, ол кихит. Хоқтығына әйіктері сөп бейу көрдік. Ол оны кейімен өнді көтін білен тұттына жақтағы, потому что ол сер зеркала көрдік па. Бұны ол қайп ән кеме қара көғаны бағар бұтын хем біл бәйіғар келер. Бәйіғар кел бәті олар көр келе дейу көрдік. Ол ең кейі саныр санатыттан хағалан ол ұрас болуқтағы. Ән бәйіған таптыр, бәйіған уастыр, білі бәйін шөйдік дұруға хидеқын бағарар болуқына, ендік ғұрыстыры сүк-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 
ханна энбен кармолак тене биккинди ити хобре жоннор потенциаллары ити кайда билегани ити түрәбит чыгыларгар даже бу роттен аймактары бу иелерин иетин ханын агатын ханын фамилияларынан эң барты соттанан тик көстөн таксар барта колобор бу төрдүлөргер ток эмчиттериген андыктар тик үстө ажандар эң барбыктар эме улталаандар айны хехаме по умолчанию сим бир бир мандык ондук возможность бар болор кияка тик көстөр бир кияка барларгер теңдик берилбет атадан тиги кийиги барта индивидуальный олегенити колобор те Джоннорк, он на меня юрнеллер, где кемеры, мне хаварта таваллар, мне манник материализует датам, медитация лама, манихедистим, диди, хорохторга таваллават, потому что оланник материализация энергия лах, кюстях Джоннор барболларсе, олох ханаваттара варта тулани хер деву курдук, маг деву курдуксе. Ага, он много мне атанатын кихи-кихи ванник атанник сети хереме успеха келер он тут не ме билектях, били бар гиддик болбатах. Ол кин еха тавулу бол, ол ата ровна еха менник кындаққа тавулар дем болбатах. Ити бейм қолбур бұнан кепсем дебдин де, но қолбура бұ қайысқаға ән бейін қайдақ кел біккене, хим бір білі бейін олықұттан хебестенен тақсан кәліліға де. Ага, мен атан бәрсе экономическа юрақтях пенсе бейім онна разу юрақ мүтірімен баңыл өлі бар бұтым, онна олық күні бұға чахы көрін тақсы, қаған алты шас болар, қаған алты шас болар. Бұты о жаллақ жандара түндік анданын үлі чахығыр қамақ жаллары де, мен олық нар анным сұрар, свобода олық мекабілі нар свободыны бағыр ауыр әйіппін олға күрір дек біттен ұндықпын сәп, мен олық кімді тұлын істебеппін, барытым андық көйін управляемая оқпын деу күрдік сәп, хөбілерін Оннук гнан баран мен туспан тон бизнестан хаян хат үлүлөй бүтсеп гнан баран успеха келектер нар төптүрдө болор курдук деп хеп бутта нар биттен бит келени хери биттен бир проблема биттен бир препятствие ден ханыретим онтон же хорошо что деньгами деп курдук ол хаганы токтобутум да шөй биттеп курдук сеп мен бен булана учтал инде курдук мен жоңго Өйді, үйіндік бүбілеген жарықтанар, бұнан жарықтанықтаға өйіретен. Өйіретен, оны да маңық
Джон бу бейлерин духаларын исте үйренен бейлерин солларын олар-олар угар көмілігі хүндем боларса. Білі, хем бір кейі білер әбейтін солын олар бап бола бұ, атыны ғынайджарын чүстуйдур, сенейте хоқ болар. Ән, например, бейін хөбілер жайлағынан, ананан кәлбіт жайлағынан жарқтынар бұлханырық энергиялағы, олі хентипикас солағы, енді тоғуын бейстер ерділі тағы ахавакада тұйаларын домнан энергиялары, күйістері дұрубиялары хәп, білі, кейетергелі иммунитеті даже хәп, ларга кохаган андукпанды кыраган ларгаин ыллар бата ол сөбүлүр жылатынан жарыктанан реализованнай боллагана кеги доробай угуну элек болар эбит даже ол хоскорэ иммунитет бар дем бол бата хавит на самом то деле энергетический лакана эн например отношения нахачойда например үлөлөнгөн хим бир тох парта бу закон бар бата серге тох парта эргелер диже болун мебел болун техника болун ол курдук ки эте сине доробията ме бу с годами сагран истакан мөлтөн ер бадла отношение ме он ноксеп эн лулавет сайнар бат тугра саганы биленген саганы сага энергияны сага сүрехне киллерин испеп боллакана кинеме айгран ер Банык суық болан разваливайся ғана егер барыты. Доровия болын, отношения болын, бизнес болын, бартыгар тесігінна. Олеген кеге, ханнары бұ проблемалақ, тихана атағаны түгінірі устраивай дават болағына, оны вниманияған үрден сигнал ол, тұғыра тревожность бар болағына. Онен өйдіңгін, оны бәбі мантыка мен бұны ғабі спокойығына нәрер, ол ата мен маны үлілі хайықпен нәді бейт, қайда ғарғына мұн, маны көйен бұхарар кейіне боламын, меға көмілігір жоннору боламын, мантыка ібін үрі тардықпен нәді бейт тенген өкүйдіқ тақын. Паумалчаңы, қаған ол ұлтығын әстен тиялан аққасты, әтін сенін аққасты үрділі үлебер барықтақпын, қамнаспын беректтірі оғайын дейді, үстіқтіра дейді, оның ғымсы түйі-түйі әрейдіне оқтақын. Хем бір Ән сағыр дыққына дұғыры, дыққына дұғыры, үлін дағыны, коллегаларын дағыны, кімді кәлін ейін ұнды қаяғат, сен бір бейін оғдағын әрейден аған дейі өкілдік. Өмден қалық қана, например. Аны кейте, ол қанды кәрі проблемны сфераты, например, нағалбақ жонорға отношениялары тұғық болар деп өтті. Өйдөспек көлір, нағалбақ энергияларын нербелерин сүрөк ыры болуктурур дыл ордонолор ди ал ону күген допускай даабакка кии бартонолор ты кайпебит мен даже выкис келген мен кытта аракаста да араксаз бутало урут сеп эдер жаналок өйдүспөккө тоок бар кирмиштес бүтүн барты бекен бебеевтир отработкалан ди күрдүксе ол хагана кылып бир үйрете токтан баннык боларын ин хидже углубляйсе гана нүрөппекке хаябакка хоолок бу кии кухаган кийебиттен баран арақсан қалбытыма бүті болып, білген олағатын солынан барықтаға деп олай жылқам, например. Ол оны кеген тоғыры ғырқан көхінде де бардыттың сразу қуатын бар баққа, хем бір кеге барды, ән бен проблеманы тұражайдыр, бұ серге барды. Ән солғы көрсі бүт жонларын кемеде еғі қуғаның сығынны ғар бұл, ол кеге қуған бұл бұл қолады, ән бәйағар қайдықыра сығынны ғаған сәп, оны еғі көрдірілілер. Кергенін әме ән бәйяған таптават бұл қакене мейін таптават, ән бәйяған қуған бұн дейханыр бұл қакене ең мейін дейханыр зеркала дейі көрді, оны кеге өйдіқтяқ. Ән бәйін қолыр нескай самацан қалақ бұл қана кергенін әне еғі қамес разы мұны көрдірілер дейі көрді. Қуған бұн дейханыр бұл қуғанын дейханыр. Хамы чүгіз түнір көрдірілер бастадан тұрады. Онтын Онтон олох бәйяғаны бастават, олох сірге тәпсілдер трәпкі күрдік ханан ахиджар боллақына атын жонлары мен ұндық жас паши, білбәт жонлары с первого разу ең ұндық жасы ғаны ақтарын сөп. Чүстуйдулар энергетически ең бір. Офсайнан әте олыққа болар ұрыстықтары білі хөпкі ағырынарға әме Хорох жоннары та харналлар әбәтті те, ән қолбыр әлбағы үйреттіғың, ағықтығың дейін бір бәтті те барыта, олыққа біле ұстықтар кәләннер кейі олар ереді. Онтан хорох жон қолбыра олынны қалан қалақтылы. Кейі болдағын әп, мен тоқтен әйді әбітін бәйім олық бір, кейі атын жоны күтті, саңа жоны күтті алтыған, саңа сірге тиен, бәйіғаттен үрдікті Нахачуй олог бай дол сирдерге местелерге даже бо ресторанда болын же болын. Ондуктарга гырыттаккана кии тох бар программада барта таксарсеп ол баяган кадере 3 миллион дик сананаган до оже мен ридеги инди хананар боллакан анна барта таксан келер или детская позицияга жер боллакана эми кылбыр сразу көстер біле, что уау, нағашы зірелай олық сама достаточный, нағайты шүй жон нор дейін көрің. Ой, мүмкін әкін әтіға олық күрің құрдық бұн енден сразу өйдігін сөп, тоқтығын тейбәтін, тоққа тардығықтағы қын сразу өйдігін. Оны өйдігін көлі үйрін еқтағы қын.
колбур. Хох, мен бу жанр пистерер бевин некомфортно ме хадема котан халбаккан. Ага, наоборот, бу манда ме ха дискомфорт ибит олата мен манда лохаджавун ден. Мен, например, ти Москвага олихин барахджутым сеп, анна бле. Албакачна зарабатывай дыр жанр быстрыгар, эдер барарилер успешный ба оголор им баалла. Ты оголор хюльбе бестяхтер, онна лох психологический энерг зрел айддер, лох мандак энергетически уже сиппит жанр дейу кудык тарсеп. Ол онна ин хаджан бихиво тюрдю мүтін ахан барам мүт кеннерде агаркара оголор курдык хаджан ин дейу кудык, онна костер барды. Тахым барды костан келер дейе. Онна манна, онна хаджуат жанр блин ар комфортный зоналар агар хаджар жанр ателлер билер жанр мейн. Тоғати инна манна юрин аны, тоғати психологтан аны хайыгын айыгын денсе проблемал ақын штоли дейбі күрдік оны. Конечно, ол айнар бейсерге хаджар болға бир жанр күтап общайсек нар болға олдыған білді бәд. Иға комфортный болады. Отто жәте атын жанға тақсарғын нақына, тугора луханы гына яқтарын бағарар жанр, еген олихин лухан сыйлағы, амбициялағын жанр, олихин біле постоянны біле терапиялы ақтар, коучты ақтар, біле постоянны біле границаларын кәңетен-кәңетен ехәлдер. Оның қоқылы бұр дер. Нада хэм бир үлелер. Бир сэрге тэпсэн не турбад? Бир нар заан күнтэй күрүк яролар бұқа би алты оңар, сэтті оңар мия ол жыт солгынан хэджан-хэджан бүтэн пенсияға таққанын дегар мамалақ папан орыт олар бүттірін күрдік, әмия оларар болар болан дедейбі күрдік, например. Туғда олар баққаған сай атыны келдер бәккеған олар дұққына. Жәрі, беге реклама бұд қасқа боларды бағалысты меға ханатарын режиссердерге тәбін. Онтон істәчер біт, көрәчер біт, әйгіз көті туғыра итылақ болақтына бейгі ватсап нөмір бітігер хұрыярын. Нөмір бін әйгі ханамын әтемірі 7-211-2-32-00-6-10-6 дейін. Бүгін бейгі студия бітігер Жанна Семенова дейін бұ ұйылға өріқтаға кәлін олырыр. Олы сендірейіне кепсетті. Жәретті Москваға қылжыбыты мен дейтіңді құлбара баран әйі онна олары қылжыбы күтті біл пандемия кәмігер, өрімметтің бұтты дей. Онна білі тұқ жән кепсетті. Улахан оғығын тұғаран ағашу өріққа бербітетің дей ме? Қанның өріққа өрінні дейтіңді? Улахан оғын вүші школы бизнесі бітен бітен ғу кенін. Ол оның бейі ол бұтын немен әрдеттен ұжы бастықы жа ол бұтын. Әдер үджен ұқаты онның мақтанамын әбейін бейі берсе, әдер бай болағам деп, тұлғын оған бастықы оған ханға сколаға барырын ең сағына. Оны бейі бұ көрікке жағамай чүйе скола ханына барын, әбізәдін арқаға керектіғы енден ол ғанын әмежі бейін программы бұн ол ғана қаяғы бұны бітсеп, ол бар ол наға сөп болмада қарары. Хотя бы юрин нега жедеби курдук бутта. Оно бол олхан оно билеген сок мен бемкен оңор батохпун кенден оңор хата бу курдук болан тахсы бут. Хеп гынан баран үшөй ден оған мақтанар аттын үйрек, үшөй үйрек ұллаға де, үшөй окруженияға. Оны ол, қолыбыр ол 17-ті школаға Любовь Севтаславовна ден олақ отличник үшөй жіңдәқті, олақ от бога үшітал ғат үбіхен, наға шөйдік үйренен бәйіз класс кәнетті лицейге кейірбіте. Онтан ол Оскулы бақтылар ұпыпыт Александр Константинович, мен ғачу үшталарға кенінар түбәрі тілоқ бастықы дистаттан сағалан. Ушницкая бли психолог, кінеха детсадка, кіннер хыртақтарына кәлін әссе бей жарық түйреті, онтон салағалан, кінеха бли үрек қанар табылдан ереті. Олық детсадыр дәғаттен. Ол әме әтергедлі выбор дүші, ән үрін яқын бағарар болыққына, сен бір кей білі тұқтен. Кей нар выбордақ болықтақ. Выбордақ болар, если ән маннык бу в моменте олар болақына. Аттан ұнык программанан нар салайттыран хаджырдақ, бұрдық барта эмоциялы, хайы автоматом олар болақына выборын да оқ болар. Аннық нәр бұ бір сол барынан бара тұраған дейбі күрдіқ. Аттан бұл әнен бұ тоқтан, өйден, тоқұйдан олар болақына түгі бүгін талығықпын сөбей мен үссөй шөйдік қолабыр түгім жиғалам табылдарын кіна дарову емесе тұпсарын түгір бүгін түгі талығықпын сөбей денген, например, бәйін бәйіғар әнне қасырды. Вселенная я куярга девку так вопрос ага кас итан кеви хан отча я хразу пространство эльбех возможность перен дугара санга болар кунге например кунай биддик болбат атын пространство арлар атын энергия арлар олиген кихиха уа мандык возможность пара я патте бу миха мандык бүгүн өсө тох миха доступна ей деген итак так итак кана били итават онем сахтаеветтер девку дуген тугу да кордеспеп боллакана тугу да талбап боллакана тугу багарарган билбеп боллакана бу мандык бар бутын курдук бара тураган үшөйе ден үшүгөй боллагана кугаганга тийбек кеганча мандык бандык жабаран ийен или же наоборот
төптүр бары деп күттүк. Жарынтан бу истүругытта ана эмоция дем бар батта ди. Эти туһунан беге реклама контент кепсетек бит, онтан истечер бит, ыйтыларгытын беге келин берибит бүтүтүн декке төлпөн бар булганылык бүтсеп. Аха, жарэ билгин фугас рекламага доктор кеммит диен келле бегиннин бирге болуп. Күнді көрі әчербіт, істі әчербіт үті өкім болуқтың ұйылға берейіні көрі қойыт. Бүгін бігеге студия бұтығар Жанна Семенова ден ұлжытта ақпыт, кене энергопрактик, кармолог, растановщик болар. Онна, он ұлық герой ие болар. Жәрі кеге істіругін тұғынан көпсет олары бігеге бүгін, маның қамылағына аны эмоция ден бар, деп әтті кеге қа. Бо мен хаулахан оролақты, қолбыра, біле қанығыр эмоцияға кейдіққына, он такой ген были токтото или кемгер тахаран кесте кнеже эльбах алгастары онро концепти. Эти не холбора эмоцияны кихи были бейте салая уренергерен тугу белингати. Вот эти эмоциялар ми крадах петен би уже ник эмоциалы уренем митиала вотигар инян эптер симитир уже инян программа курдук болан халарсеп. Анан такой не все наркотик курдук, например, нар Хомойор нар чувство вины кире юремит ого, уладам бран онык ситуацияны нар создавай дыр болар. Чтобы ол теланы, ол же кортизон, адреналинын бардын ыладжарын кына. Химическая зависимость болалар тела. Ол хин эти оголору кырар дәхтереттен эти чувство виныга енкелдере юретиме канада. Потому что, бле, оғыны қоғанда бұ ән қоғаған болаңы мандық болыла, или бұ әйттен хылта мамы ғырыда, или бұ ән нечуеде кымбытын әбіте болы атын болуқта, әтті әйінден оғығы вапше нек қая ұқтақын, оғы личнаға нар тұспа болуқтақ, хэп. Даже түгір алқас аджаттағына қоғаны, оғы специально қоғаны орбап болы, бұттаны оңырдығаны дағаны, кырда кана дагана этиктеген бу мен эти бу аджап кыр кырын бу манна кырын ден эйеха бу батакан кохан бу батаккан эн хим бир шүйген менин таптыбын син бир кынан барам бу поведение аттан мен кырдым деген кола бир эннек бу хыгыттан майгыгыттан ти сыйга туттан каптан токуйда бакан эннекдан кебис биккенде бу харыкта кан тылгынан ата би хайда кынык бутун сөбү же кырды бут кагыта атып бут о куттанна буйдак бун ди хананна сабынлынна оны ол тел этигер синигер ме ол химический фон бар таразулар Ого, кейне, например. Оны гына үйренмейт, ого, үйетін тұқары ответственна сел баққа чувство виныға лучше бара үйрене алыр. Ете бұ мейтті, мен, как всегда, мен бұрыйдақпын, че мен бартығар бетін бұрыйдыр болыр. Хатя, әдінде ме выбар барсап, дженгенен ол оға үйдетеған бұтты түгірі қоғанан орда, хатя анысқыға қайдақ кынағаны дейінген. Токкүйді, хатя бұл бүйгін маннық талбытын, маннық болла, анысқыға чоғаны қайдақ кынықта қабы кіні, егін дейінген выбар оңыра үйретек тәқын. Күра даже бес астағы оған өйдір. Хөпте қайдақ болуқтағы сөпкен олатан ысқыға қайдақ кінәрі біккенейден бейті тұққыдан аға мен ене ұрбат әйіппен атын сірге маны күшөйдік рақ ұрақтағы әйіппен енден тұққыдан ответсіне сұлай өрінер оттан болғаны ән разы жа бұрыдан мұған қаятын дұжы ответсіне сұлбат сө аға мен бұрыдақпын қоғамын дейін бірін барар дейін ұты қоғар бары дейін эмоция етіндік жайылақ болуын сөпте эмоция етіндік әрі болбатық сәп онтан ол например нар күгірі Хомайо, Эргене, Хиджер, Майглах, Джендер, Мебалар, Диблина, Рабижен, Некарар, Дахтеритен, Эмиол, Руку, Программа, Лартен, Нук, Барбулар, Сеп, Эн Душан, Нук, Программа, Лах, Полона, Он Нук, Тури, Питер, Гюти, Бехаган, Эйгин, Нук, Программа, Амбарт, Активируй, Дан, Нарала, Бидан, Дальше, Сай, Бублингел, Кормен, Бартен, Эйдеген, Нук, Канам, Битю, Кардилы, Анону, Эйдеветка, Юлерин, Тухарен, Бут, Уонда сағығыр бижайсық на хаджуты бұғы сүйірбәтердіған алты оны өрділінің хаджар болуты лұқты үйдәбәт өқ болуға де. Қолыбыр састақ ұлған кейерер күрігі күрді күразы қомайыр үргенер болу ұқтақ ұлған кейзірелі кейін реакциялават тұқ күйдір сәп кенеға хатя бі бір сүкінде реакциялын тұқ күйдіргер бар болу Эккен сенген атравиген аған сәп ол қоғаған гормондарынан кортизол, адреналин, норадреналин барта сразу почканын бұл самай ұлған нербелерін, сосудтарын барта спазымнан, органдаргар питаниялары қандары тибет болан. Ана ол спазымын қам тұтты да төптері расылайыз, ғыз мақка тұтан ер дальше. Ән үйен тұқар тұттаран, қам тұтан, сосудтары кыран, хорох орган үлілейбәт бұл орды Рыгатерердер, лухан хроническая, лухан жизненно важный орган, почка, икена кастыхтарын сөп, қолыбыр сыйлай бардылар, токулю леветтер. Потому что просто
сосуд трахам тутан просто хан одно уже барбат тут питание ты тебе полон дей выкуртук он докурдук иген эти эмоции он докуске Күстер жайылақ. Олеген кейі олонтан дағылттан бәдін тұғығыр. Олатын кейі күйірді бұтығар, ол кейі қатуқты ол бат, ән бәйін-бәй ана травигін аған, бәйін-бәй ана үрің ұрағын болады. Ол қоғаған ұрған эмоциялары ғразу жа. Хомайдын, ытатын, үргеннен деу күрдік ол. Ғразу яғынын үрі түйер, әдерген бірті хоқ болу түйер, энергия, брат, тюхер, вибрация, тюхер. Осен такой ген раза уренянин уларты кан сюб хеп халабур. Анскагата нак реакция лем деген постепенно. Хал уран тюрдюн салабу хан нук майгла халабур бу полак хана сразу уларян хал батин билдер блади. Но уйдюгун бияр ми тух биран. Эмискева бу бирде шел чок курдук уларян хал авин ден ажадай дида хоктахан. Сэм мин малакеспен. Мин бу постепенно уларян хевин бүгүн ритте кратак реакция лати мэдингин. Или бу хомай бутун кунам мен тюргенник тептүрү шүй настроения вар тагасты мэдингин. Өйді анализді үйренекті ақын, білесі тоқ саморегуляция дейік, ну, білесі тоқ рефлексияланған, постоянно бәйін-бәйін эмоцияған, чувствоған өнек кетен көріне жақты ақын. Бәйін жі тұскар, бәйін жі дұровай боларын тұғығар, бәйін жі күджан-күджан. Ананы қолын стресс чувствует дұр болақына, иммунный системаны, ең барта мүлтті түйер сразу, пищеварительный системаны, мия қолы бұр, ол күгірдің дағыны, даже тұғыр Коган сурах истем бран страх ай хакирер сеп джекимер туграу бул бути хюден. Ол тух ол истестан сурах коту эн тела телан куттанда да битте бу эхет урарагар да куттан бута. Сурахтан ол касатын кихи туграу бул буттан да куттанда гана сим бир реакциялар. Олихинен сразу бу қанданың ең бірті мышсағар барыр, тонус білі бейілі бігеден реакция организмға өскүрхеп, олақ қотуқтақын. Оны енді бірті күйрен қалаған, оны өстенді көтжанлар, ағылылар, қайылар, пешевіртіне система аттан, енді бірті ол ас бұғыра жуап, қотуқтақпын ден система өлелейін адынық болаған сәп. Оны енді ол біремеға ол бұқыттаған ас бұғырар Олигинен күгірі хаджанғын ең ол ағы хоқтақын. Қомайы хаджан күгірсан барыңын жабандық бардалона эмоция хаджанғын ең ахаваққын. Например. Олыны ол қолыбыр, онық үлілеақ жонныр дунар, онық уже майгылақ жонныр постоянно білі аэробный нагрузка. Күн айы хаяқтақтыр. Хотя бы по 20-30 минут үшейді күскер челден концентрацияны әме ирдир, оны физическая нагрузка берер спорттары, желательно. Мәне сүйрет, беговой дұрышқаға сүйрет ұранған, оны жабартын төбеғар күрутиген әрі болбақа, теннис үйінде өкірдік концентрацияны ұлар спорттар шөйдерінікке. Умнан кәбе аған, арадияған, например. Бен хатан өйгінен ұлар ұппап болақына, хатя бұ так темаға. Жәрі бейхе болғаны бұ Жанна Семенованы күтті көсіоқ бүтін бағара бүттен қасты кеге сұруйды дәе. Бүйеттін бұл ватсапқа құры бүт жанларға әппетті әқпет қаяндағаны. Маннық үйті бар. Үйті үші бағайдық эмоция тұғынан кепсәйтін дедер. Оны қолбыра олық қылыбап болағына кеге қайдақ қынан бұл мантан аралдиян дейін теробына спорт әңін тұғына әттіңді. Ладно, лох кылыват тен холбор барбыки ни тонг днер бекки ни ген ден болла ади бит а так эн например и то но эн хем бир принятие ак элех тек концеп ну даже тебе те бол бу поллана потому что ол ки душа тал выбора болла ади бит ни биге багар бу курдук атты бутер жоннор вечне дех жоп тинде ону ки идёх те он улар ибат тен тох бар болон сөйди то неден ипаппын хе просто тевин ки выбором рухтах сеп нар бублигин кихинар проблема вар була проблемага внимание нурар сеп ол проблемага внимание ан урарын тухары энергия ланган он тойгун все улатын раан күйрдян олихинен проблеманы внимание ан ол проблемага урбака кайдах кына ман маны бахарабын иден он а как я хочу чтобы было ден сеп он ен еще и образ кын көрөк тақын проблеман үт курдук бу о земин тугумра гадже демен тикан бу эмиан денерер эмиан денерер диел урбакоганра өйдерін принимайды деген, аға, мен қайда қара аға мұнды, қайда қара майгылақ бола мұнды бұл мантықан бұғырыдды. Гынан барамын, мен маны олар, мен тыңнағым тұқары, төмем мейім үлелерін тұқары, олардар күқтақпын деген. Оннағыр болуқ, башым темме диагностақ жанныр ол силай мысли, визуализациялан, хаян, медитациялан, енек олық саналарын күйінен хайылдары. Өтүрелер, андыркел бәхондық ситуациялар балар біле, олық бұрастыра кастамыз жонлары даже ол күсті ақын алақ болан, хоқ, мен олық атын талауын, мен олық олар орбын талауын, мен дұровай болар бұн талауын дендер. Что для этого требуется, дейді даже ағас бұ простыры берек қанады, хәп, мұндық
вселенная куярга дейв курдук. Эн кихеха волбатах, а тын кихиттен ейппаккан оно. Бен, оно сразу ле петлара волбатах, ал возможность пространства арландын дейм бирал. Холобурен алхас хаддары кемире брас костюм халын сөп, оны билер шуйбатик айха комира хюн сөп, кихе эн окружение ар кирен бирен сөп, или кемире кемехаре ыытан оно тиенген, он тюгін бухаран кебихекан сөп. Оно курдук, били бухаралыват, бо тупик, уже все деньген точка зрения, банник затвердик анданданы, кэддюк бухаралыват. Олихин бутугун рэгарий дана, ан даже бо сюрюам гэддер гинде вэкке, анара бутух, тух эмоция бим еха биллерий, бо манна хайдах канамын оларта, бо ный деньген токуй дохтахан, бутухтан халтан бутелам, этим синим бо манник гарий дай деньген. Отчоғаны бэйагар хатуру болан бран инсайд курдук, ме бэти мекэлэн сөп, кихи бэтин бэти деньгенэндік билері. Атын кихиттен баранган, целительгі баранган итанган, инда дем бол батақ бэйн, бэйагаттен итанган сөп, бутуқтан бұ органым өджер деньген, хэп дискомфорт бутуқтан болай деньген. Қайдақ кынан мұн оларта бұны деньген. Бігі бұ WhatsApp нөмір бітігер әреймің доғыттыр, реклама кәнеттен ұлық бұтсып. Маннық жән үйтілер балылар манна жәрі көрек қарам. Карма деген опсайынан тұғы үйде біттір. Оны маны шөп айтық сақалы бағарам берен дой де біттір. Карма деген тұ бұрыс тойды көттек қана ән жай ғымытын последствия еті бар бұты, причины следственной связьтен. Ол ондық жоннар білбәккелерген алқа сыйға оңырон, сыйға выбор оңырон көбейендер, қолабыр сыйға тұғыры сыз бұттырттан ол ондықын последствия еті кәлер болдыға деген бір. Ол тұғынын. Ол үйінен білген бүгін мен нашыдік тұғыры сияқпен бағардым, ұралы сия негер болдықына иеқпен бағардым, ие негер бұқамайдым, күйірдім, арғы хевінден, ұразы эмоцияғынан бүгінгінен бұл үшейін последствиетін тұқ күйді аваққаған ұрай решение алынар болдықына ол карман де кәлер болды. Или кімдейнері күйірсаған, күйірсаған, олынна жа күйірсаңын кімдейнері жа энергияған бұл аураған бүтті оң көйтелелерген адеттарын алқас кеп еқан емес сөп әп ең разы жөндір бағалар деймін бітті. Ол оңдық ол алқас ол эмоциян көйін тұттым маққағын эмоционеруйдан кемденірі әтіген күйгірсін әмегі жанқалыққын сөп қайыққын сөп че тұғаматыкан табылды баққа ең рағаны проблемалары күрсі оққын сөп. Ол барды де карма деген де әккерді әдір әппетін дейік. Ол ең оңдық бол батын кіна кейі бұ білген в моменте тоқ дұқтақ выборың орырғыр. Мен білей маңында Аллақпына бұ сөпкі күні бұнды, бұ маңында ағы сетіқпіне бұ дұрубай болы бұнды, бұ тоқ бар бұ маңында, бұ оғылар маңында білейін қағыта атақпіне елі, бұ мөқтіқпіне елі, тоғыра детіқпіне қайдақ болу ойынтын деген нәр тоқ дұқтақын. Мен бұ кергенмен кітті сұхымыр, кенене қайыр детская позиция хотя бы на атенгии будет дать я нырся, потому что ергеним кухага, олигин бьет отношения в того ловатин, он ну был бы так на самом деле. А на атенгии нахай дать толару пакан бьяган вертых тахан. Минурут он уйдюлик пине, если ергеним нур кухаган дею курдук тох пар про кухаган варт ну идюан кореритимся, он ну кате фокус пар та кухаганга дею курдук. Он ну был бы так, блин, оказывается лори я ведь кине хага шуй кисон курдук блин, например, он ну кивли бьет лори дагана. Бен бен таптан, бен бен принимайдан, стекін атын жөні ме принимайдыр болаған. Барыты бәйіғаттан сағыланыр. Аны жанны ән энергопрактик деген бәтті де. Оны те энергияны кіт өләдер болаған жолады бәтті де. Қайдақ болары? Оты те тоқ барыты энергия де бітті. Бұ мир бұ көрір бүт барыты бұ катанақ күрді қаламбыран бұ барыты энергияттан тұрар сәп әме. Бұ бі хеме. Маны бартын білі атымға тие лоқ білі көрді қоп ұшы пустота. Квантовая физика на курдукне. Ну курдуке ти тох пара ти урку травмалар бит, урку ти эмоции импитети варта энергия хэп. Ол энергия нар магнит курдук тардахджир. Ол ну куже себе подобное идею курдук сэп. Оно кихи мандык сессия бреме тигер кирен ол подсознательно вообще программалар гэн. Кихи мандык кэпстелорон бибет. Хо, мина видам, хо, мина чё ибин, ало, барта чё и диллер. Онтан ол уже ну медитативное состояние келлерен уже образами курдук кирен бар дақтырына вапши атын болыр. Например, ол бір клиентка кәргенін кітті арқсыын бағарауын ден дейреті. Хәп, точка бұм, развод, ондық маңнық, көрші бартын, әргілбәк списы көрі бүдеті. Оны ол үлі әуіп етігер болағана кәргенін көрбіті бәйті, кені же қарағығар кене қоған болан көстер болады. Это ее точка зрения, что он плохой, например. Оны олардан бераған, энергияның керенген, ол үліға әп маңдық сессияға керенген. Оның жа өйден көрбіде, ақасы маматын қарағанан көрі жүйіт кергенен вапши. Оның көмей болуын сөп. Атын кей қарағанан көрі жүйіқын сөп. Жиннияқты қайдақ барынан бол бақы. Ол үйін дайымне мудрости увидит истину ден бар бітті. Жиннияқты түгуін банды. Бұ ситуацияны, мен нүк ситуацияны, мен кей фильтр нүңе көрірсіп, бейін программы нүңе.
Оно истинно, а что здесь творится вообще? Какие вопросы и та на меденях вообще атын костюнкален хэп. Любой ситуации на в свою пользу лартыка хэп. Бумантан, кайдах кынан бу меха пользагалын сөйбей бу ситуациян. Тух шуй меха бу, зато тух шуй дяй бу ден. Кохантан бартыттан силатын көрі юрэнях тяк. Тут кохан ден болады проблематтан аттын. Торы гарқаттары көрістіхіне зато денген, зато. Отчоғынан үйхэ таққан еған. Оттен жабыл за что деді хайыр болықына наоборот. Если Аллах тюхен тимирен тимирен ихан. Антон, какие энергии это холовра кайир дабу? Были лог энергиян барда баранан калбут күйс ох хох курдук били астаяниеме бар болар. Де турук, оны кихи хайдак итинтин толором берих тэгай. Эти мен хал бахтух барса, бенне жаннар били ахнан эрэдилерда аны асаре бол. Батах аскыттан сағалаңын сэп, асы мен рыктык жайын, например, аргылах келеп тутора жарынна яс сен-сен бары сгущенка, лагарылах, келепсия, так, конечно, энергия, блин, часан равлома тюхёга, хэп, сахаром барта тюхян халы, уже всё, у тюхён барын, бэхэс часка кофеген, яқы барын, дейл көп. Жэрэ, бэхэгэ бутыхынан реклама контен кэпсэ тех пэд, опсэнан туа хабитте, наха интересней жанна үлэлэ хабиткен, олог кэхэ баннык баратын кэпсэргэр бирэмэ тэгбэ көрдэкте, бэрэбэд, бэтэхэд тюхэмэгар бэхэгэ үктэнэн арабэд, онан жам айтылар гэтэн бэрэрэн. Бит түмүктүр түмөгөр үктөнө бит бүгүн биге студия бүтүгөр Жанна Семенова ден уюлга бирактага келен олорор сөөбдер бу иннигер биге кихи энергиятын кайдак гынан чөлүгөр түхөрен сөбү үйден капсталар бупутти этинде булагана самый улухан эме аманык туух глубины дикердоконе били спорт асара дебеккере ихтиден кердохо кихи били тох пар травмаларын тох пар энергиятын сливайдыр ситуация работает хорошо, кихиникта улелен растанан сохкнахтах. Коллаборен нарол уйен тохары огар дегеттен буга мунья хеджбен барта хеджер ба энергетический яха баттан дебе андроклухан куллары сюге хеджер курдуксе или маннек андроклухан таха сюге никте энергетический никте эстон ордоха куратчулер бедер тюхел бага сюге хеджерларнсе. Разо лох уран бу батчелер хан сту сюге хеджере пиндинер куреллер онолан логустан браган Улар яллар сразу сессия кенеттен. Чиллер агай болу. Чиллер алох раз деп чиллер. Оно хорох жану көр дөкөна маны кадер көджік на кихи маннык. Кихи тела. Куттанар, кадер толлор, энген энергиялаға жаннар баалар же холбура. Кихи маннык тух эйте сине кітті олар ер баш маннык походкалардан ем барда көстер болар сеп олу яғаны нүк нар. Тардақ тутта қапта хаджалы. Аха, ән көбіс көні көксілеғ, чипчикетек қапоходкалағы, үйрек өте маннык поднятый төбелуақ деу күддік хаджыбаққа нар, маны курсынаға ылларан умса түхен деу күддік нар, бұрдық хаджар болар. Уже маннык походкалардан, хереддерден, қарақтардан бұда жа кеге сирен выражениетер көстер болар, майгыта деу күддік хэп, нар тугу саныр саната, эмоцията. Сағырын истеққаны, наға чуй нар юрек жуыт хастақ, тюйделар балар жылық, маннык үйер біттерінен мимимическай машинкаларынан болар. Нар хомоя жуыт кеме барда маннык аллара түхен қалан, маннык көстер болар де. А так болғаны ол, мен тұқтен, мен бейм хэп, амбастан ол хразы тұқтыр, бұттан радовой бу терапевтербин кэтта отношения вот тон или лен сагалав там себе ти тох пар кихи хроническая ярылары агим барта онтон бар боларлары витсе лишний вес он нук маннык эти аллах таблетка бегатын иен джаратим хэп бу сетевитка унан иен барта ручок котрор этим нагальба хронический дыридим да бронхит гайморит он нук маннык сразу антибиотик аллах ияй сиретим дейв курдык рот Онлук иммунная система мельтех поларсе, на рыдях джам, постоянно чуть что, как каратыл, то юбак кандеевы курд. А на рыдин дал хроническая имбирь кюнен бартекобен келер. Онлук иген боларын сох полар эвит. Кихи рахар дагана, кихи вибрация нюрден, нар юрек, это хеджер состояния тақсатых тақын сепен, бо благодарнай, бо тух барын сыналы юрен яқтақын. Бихи яқа жаннырык сүйлера тухтара тибетін саны-саны өшсе бейлерін аллара түхерен-түхерен елер. Барын сыналаңдар бу мен бу бүгүн тыңнаах бу харахпынан көрө истелоробун бээм ахыбын бээм толекка жыбын даже жаннар толекка жыбаттар диализге жалар например хороктор хөлбөттөр инде ондук тенен көрдөк кихе благодарен нарынар келбек булага ден просто эм бүгүн уктуутун ихинен даже мактанган ол үйө вибрациялар жык таккан ол катчым тийбет түңмөрө тийбет бу кихим маннык мен өйдөбөт көмөлөспөт тиди нар минуска көрө хаджар болокана олонук же ыархан кухаган энергияны постоянно согоходжаган онук же олоон болар нар онук судьбаны талаган олатен оттун кихи нар сырдыкка чепчекеге үөрүүгө көтүүгө доробуяга
богатство, где куда бартатар дехахтах пола, где индики, мина на кобахарабан, мина на талаван, что для этого требуется день. А не наоборот, ой, мина только тибет, мы только мы держим, но к тебе я, но все кюськи на хаян, алла рабатани спекян. Ван принимает дыган, ага, бегунги кюнги мина на пунден, били на ган холовур. Мина отношения хочу того, качем хочу того, здоровье, мекро так. Тупсары ханада деп кутте бартын билинеген, аха бартын принимай дибин, эпетнеспин билинебин, мен рутка халлаватагам, сыга ахас токуйдан билбеккен, аны беян бруйдох тақаналык. Молодец пын, что бүгүн өйдөтүм деген, бүгүн мана хатай өйдөтүм, мен манттан эмне олар ер солго турабын деген. Ман бүгүн эттен лата мен бу ким жонукут такырсаппын, аны мана кохаганы ырганы ханабаппын, новостины аны мана башы көрбөппүн мен, например, алык аны энергетический нырк ощущайсы кенерти ырган информация. Жон кохаган болбут не хиттин да алык мана яханы ыран халырсып сразу моментально аны ян лорта үрөн яктакан аны үрө тебинсеп мен кайда хол энергиялардан растынан эник атын жон тугун ылайхаган. Атын энергияны хеп эйне болбатак төбөн ыджар курдук, акасы эйне болбатак. Үдәйхан дию күрдік. Оны күрдік кейі әлбәқ жоннар біле атын кейіні кейі бігі барынаға эмпатичнайдар бұп бұл ади жоннар ба пашти бараннық тұрсы. Атын аттығар хаджар жонны да ажа шүшайдаңын, ұйырхан саналар күрдік. Эмеске бай шөйбайды хаджанын састайнын олар ең қалар бұл, ол атын атын кейі кейін лағам дейбі күрдік, например. Біз причин олар ер бұл лақына. Аны манна сүйшнестер, үйдәнчәні хиджа кирен бардахана нәргәл бәк парсеп, мұны бардан кейін бүйінгі сеппеп бұқпетті. Но ол әтевінші самай борыстойтын, ол психологтын сағалан, ол тоқ пар детской травмаларыгын, исцеление внутреннего ребенкаттан сағаланын, отношениягын, тоқ ол бағарар жыланан жарықтан аргар тиенген, қолыр хабилайбәт үлебәр хиджен пенсияға барық бардылы деген сағасқын бардың бары хиджуаққаған. Дол даже меха кален бы тох предназначение лаха пни тох талана ха пни деньги билляга не даганы нырыкэлбэк уверенность уже сила ылынан кыдык хэп обычно ки чувствуй дурсе пол барын она просто ким деген яхан эппет олиген эти люди рентгены если видящие целителиген он тудырын билмекке хаджалар он нырык лухан энергия лаха рэры бэлерин бэлэрэ силдэрэ хиттэн дэвэ курдук сё бихэха телефон кэлэ дэллэр жанна бахалста тох кун ошты кэнкэт дробо стебит. Ага, Жанна, ты умница, молодец, Эбеккин. Ага, мақта. Ол дипломатическая таланың әлдіқай чөйберт, ораторский способының чөйберт, неучелі чөйдік әлдіқай саңырағын бұғылақ. Оны бен әлдіқай красавицуны, әлдіқай степенны, әлдіқай солидны кейгін бұғылақ. О, мақта. Марадерның кірсін. Ага, мен вопрогым мандық, Жанна. Жәрі? Әлдіқай конкретный вопрос. Бұл бәтте чүгей жақты тенлік образованный тенлік үчүгей. Қайда оны оны түріп пекінейді, не кіртік сірдәкінді ауыз. Оны олақ дейін әлдіқай чүгей. Кейі оны олақ дейбәтті көріп? Эппедер кыз олар. Кейі оны олақ иеден көріп бәтті қайдағар. Ике қоғаларды түріп. Хо-хо, бейдін оғалары. Барта терапит оғаларым, улахан оғам уже бұ мартка сүрбе хүн туалар, кырағым үс састақ, дөпті үрдің туалар бұғылға. Оны игерелерді ақпен үсі бір. А так, мен бұ бача бұ түрден сас бардылы, олықпын бардын әте оғалар бұны итиге отношения бар үліләмін, анаммын, нар үйренеммін. Бұдже білеген жет ақсан жөні күт төлілі хатанырым. Оғаларың үйін ұлатын әрелер болады. Оғаларың ұлатын. Қыраларың үш састақтар дейтімді? Үш састақ бі. Үштәқ, алталақ, тебі күрдік, ұнтын ағыстақ. Ұлақаның хүрбе бірдәқ. Хүрбе хүн толар. Хүрбе хүн толар де. Білген өттен, әті құлыбыр оғыларғын көрін, оларыр кәмгер нәйіл бақты өйренің, сайынның дейбіт, деді. Оннатон білген бейін бұ ұлбыт өйреққін, ұстоқын әп, ұлбыт өйреққін құлыбыра жоңы бітті тердер болуаған. Аны білген нәйіл бәғай, ол мен бейім олар ярыбын, бейім қалқалар бұн, бейім проблемалар бұн соқын әрі өйреннің жемен бастан. Потому что тұттақ меха барыда қатылына тұрары, тұқтан қалтан маңнығы демен ол бен бәйбәр бопрос беремен маңдық дәлші кейі олару хоқтақ, обязательно маңы олары тыққан әдәбеттемен қатчыны қарағы баққа жемін ремонтына баққа лұтшынды мен ол үші специалистарға төлемін деу күрдік, оның үйрәқтері атылаған, жоны күтті үлеліхен. Қасыл бұл оң ағысыл оң әтті қылттан ұлады, папам ғаджыпта оң әтті қылаққа. Ол онтон сылттамын бұл ғамай чүгіз самай таптыр кейімінік болан қалбытыттан қылттамын мен де дұруғы ойын тұғы қаралық активна интерерген керен бір бұтым. Потому что бұл
ахырас жаян инник поларду, майгытыттан инник поларду, инник барта энергия бәх жаяр бар болабыт та. Асара болбатах, аргаре болбатах деуі күрдік. Кейхал бәх жаяр дажалық үйелерін тұқырары респекке канамбан куха майгылах болықтырына ол майгыларын кухағаныттын атыравыз поланы үйлдженерді барбуджендері ме балар. Тонлығы ме бар. Бу манна болана бир эдер ие хори бутхеп. Мин болана жиғалар. Өсө тілпен бар дейді гетті. Ахалан кәбі хек қарам. Біреме біт, хетті мүнті құрды қалды. Дарабас дәбіт. Туяра. Кемелі әкін бара бүгін. Батшы жуы саңырағы еңірер кейіне әдді вопросқа келеттер ендіке. Жарнаны әғаддәлі бен. Мұрокқа ғаламы кәрсейіп сейдерін обыз жуы. Өсі медицинске өттінен ұлғаға тақарым болынар. Сағаны ағы дәттер енеті, оны кәнчәрі үйкеттар бұдығыр туалығы нәті. Бұл ұсалдадан сандаман жағына. Деді, қарманы кейі физиология үйттің үйреті айылқа оңырғу тәбір сейті. Оны мамы кәғу қайдың әті үйіс дуаттан жаңғы терді ұлаған сұйына бұл ә. Мен ауантыллаққа аммаға хыжан бүтінгі бірін ақын әттік себетім, әдер үләйет әтім. Ол бал мағығыңы көрсен әтен ән қарман тол бұд. Оны қоғаған үйірі бұл бұд ен. Оны мен аңа кәргеннен әйтер әтім. Оны дойдығар бар. Отчаға бұл үйірінің сүйтуе, оны өсетен тұрары. Бес оғылығын оқыт. Бір оғығыт Иннигин усулы нахағас жаңға нұруаққа таққарым болар. Өсі сайынларын, өсі сайдың әке, мақтал. Аха, яқабе мақтал. Өсі үйті барда, Мария. Аха, сөп, жәрі. Наха жүдік ханаларын әттілерді, үстәчер біт, сөп. Манна бұлана бір үйті кәлбіт, ол күрдік. Меха бір... Бұ маңча эфир кәнтетер әппін әп, тоқ ары сығына хоқ бапроса біт, беге эфир бітігер. Сөбдері бері біт, бітер олақ ағайық мүйінті қал біта біт. Бүгін беге студия бітігер бұ, оан оғылақ күн көбей ие, теннеттон кихи іс тұрғын күтті, үлелігер кармолог, энергопрактик, оанна арастановшик тенде. Эти арастановшик тен опсайнан... Исі егер кейді қана наға тоқты білі тоқты қоғы бүй, инік тоқтарға сеанстарға ғаджы бұд жауны көр бүтіме. Наға олық дерін іс қоғынлық үләді бәттәті растановқа ден. Бұ сірге мейхе барта энергияде, онына система, вапшеті иерархия інден ұнырық оруллақ, онына кейі қаддақтықынан албында баққын, ән системаға әнінігіне кәлбіт кейі. Қайдақты болуын сәп кенем ол успешнайын жазаңытын ұрығағын өйдеуін түгін көрбек күн әйіттен дәрі бір минуты әрді түрі әуі кейі ұжы энергетически әйіттен үйе түрір. Оны ән бейін местен білекті әқін. Аны жек әргенге мен нұқ болар біле оғы түріпіттірер, түріппіт болан қалар түгені еген деуі күрдік. Или біле ол өнімі түріппіт нәл ұлған оруылағы біле оғы күрәдзен нәр біле түріппіт оғыны оғытын түріппіт оңастыра деналы нәр біле бейтін славай күрді көрдірін, мен ұнтықа мұғыджар, манны, жемейға көмөліс, мен оғым абыры, енді күні оқтақын оғыны бапше. Елі жі оғын әйгіттен күвістар күні, мен бұғылағы майгыға ғырттыққына оғы біле оғы әддіва оладан қалын, әме түріппі-түріппі болан қалар оғы. Оролларын атастаған көбейелер. Ән қолыбыр, ер егені елі әқ болықына, ол еған көрі әйтер болықына, бұ оғы сколаттан кәлем бұран, бұ мамам жетер қайда кәлбіте дұғы оғы дұғы, или папам бүгін өйді әкелер дұғы, тірік кәлер дұғы, денінік бейтін атын месте атыр орына мейер оғы әйтер деген. Аны бұла бұ жақтар кәргенеттен дұрауай әрі көйін оғыламма түгендерге әрімейінік сыйға местеға кәргенен оғы күрдік тұр орынан мейін әджер боларсып, оғыны көрір күрдік энергетически ол. Мен әні көйін қарқынан көрін білбәп бұланды. Оның барды көстен кәлір ән иерархиян түйін арушынная. Оны бередіктен бері. Оны бередіктен бері ғанаға. Оның қағысыра бәйсіп көлінеға, қағыс көлінеға тие бұқылды ұп болар. Барды білі род-родынан дәжелері барым өлтті. Әрді бар бұп болалар, төшелер бар бардың бәрер білі соға ғыджырылық үлі
түстер, түйселер, ұрхандыл қалақ, түйселер дейбі көрдіксе. Ол нұқ тәрген ол тоқтату ұқтаққын, дәрші нұқ баратур батын кіні. Әні олырын емей оны қатылаған баратур олдыр болады. Ол ең оныққы серьезіне түліңін, қаян, үлілігінген, оны соққынанген, қолабырын, оғылырын энергияларын, ای خبر بکلر بیلرن لختر نوستن داشت بطردلرین ات بوراد ترتن براترالرین کن اون رختاقن خبر انرژی یهتن آلارا رسیورس هب نابرودن آقاطن لانگن آقا آرا بیجایسه کنریم بله خنا آلاتیان آقاطن الله هتیگن دین آنن آقان چستوی ونی کرد دانا آلا انرژیت نیه خبرر بیلرن آلا نوست وکا ولی هنگ مانیپولیاتسی که بیسازناتن آن رود بولر آن ایدیخ تختر بیت خلور Жанна үйрақтары ұйтағын дөден әппеттер бұл жоңға анан. Аттыте оңырақ... Бидділен көрсе анан. Білген пақай бидділен қайық жөнсеп, атак оңыр дилдер жөндір күрді. Тоғыр аманы курс күрдік те? Аха, енекке. Потому что те наға базывай тоқ бидділер хәп, ете кейіне білбәкке білі жөндір қарақтарынан әрі көрір бұл мейірі бұл материка Эти на самом деле был айсберг верхушка, которая была тюгар энергия, на рыклухан эльберг джайер барки хеха. Он только дергун котен, что идти к себе лиха я так на барта что и байтик барыхта. Сэп на хантере не капсети была, кихтон бу капсети кенеттен. Бейдин тухунан өссел баға білеген бағараджа қадары іздеріңер кейрен бұттады. Мақтана бұд бүгін бігеқа Жанна Семенова ұлдетті ата ұйылға өріқтіға, оныттан кейінгі күтті сібәсті хен бағараджа ұңға бігеге ватсапқа петтеқ бет. Ейқас тихіла, қайымнила ғуләне,